Массо а тайпа зераш лайна долчу къомана лазаме догӀу карарчу хенахь хийцамаша тӀеӀаткъам бича. Шегахь бен хало яц моьттуш болчарна яханчу хенан бохамаш дагадоуьйту, ледарло ялахь, эхь хетар долу хьал. Сададийна леларал совнаха цу юкъехула доьзална гӀиллакх-ламасташ дӀахьеха гӀерташ къахьегна дӀабаханчара. Шаьш луш болчу кхачанал синкхача беза хеташ. Тахана вай Энахишкахь ду, Адаева Шукран йолччохь. Коьрта долу хеттарш айина лелахь вай. Мел ладаме ду шен къоман хӀуманна герга хилар, уьш лерар, гӀиллакх, гӀуллакх, ламастийн гурашкахь вахар а. Доьзал кхетош-кхиоран агӀо хӀинца санна йийцаре ян езаш хенаш ца хилла Шукранан жималлехь. Шайна чуболуш болчу баккхийчарех масал а оьцуш, ламастийн гурашкахь кхуьура бераш. Сан неноша чӀогӀа кӀоргера деш, Гинардукъий Бауди олуш, ГӀойтӀара дешна неноша вара сан. Цо хьоьхура тхуна и хӀуманаш. Нуьрийн хин дерг хӀун ду хаьий шуна, олура. ГӀиллакх ду шуна, олура. Шун коьртехь нур догур ду шуна, аша гӀиллакх леладахь. Баьрчехь хир долуш ду шуна иза. Оцу гӀиллакхца дозуш ду шуна кхин а дӀа ахь мел лелош дерг, олура. Хьоьгахь гӀиллакх дуй, хьоьгахь тешнабехк хир бац. Хьоьгахь тешнабехк баций, хьо нахана дош хетар ду. Хьо харц дерг дуьйцуш велахь, хьо нахана дош хетар дац. Ахь дуьйцург дӀаяккхахь, эцу эрна балтат деш, йолаелла лелаш, и ю, важа ю олий. Зуда елахь зуда, стаг велахь стаг, цхьанна мехе а воцуш дӀаваккха. ТӀаккха вай дуккха а дӀадийцча, кхача а лур доцуш, вайна хаза гӀиллакхаш ду. Некъ хӀунда буьтуш бара? Вовшашна баккхийчара некъ хӀунда буьтура? Боьрша стаг, и мел жима велахь, боьрша стаг некъ бита, олура сан нанас. И мел жима велахь, хьуна воккха ву хьуна иза, олура. ТӀаккха уьш хӀун ду? ГӀиллакхаш ду уьш. ТӀаьхьарчу хенахь кегийрхой амал гойтуш хаало. Шайна дӀакхехьа хала долчу гӀиллакхашна динца догӀуш дац олий, пе бетташ. Ӏеламнаха билгалдарехь, бакъо елла халкъана шен гӀиллакхаш, Ӏадаташ лело, нагахь санна уьш динна дуьхьал дацахь. ГӀиллакхан мах цкъа а охьаболуш бац. Мелхо а, ахь лела мел до а, мах лаккхара хадабо. Нахана хазло и, нахана тов. ГӀиллакх долуш волу стаг нахана а веза. Нах болчу наха цуьнца гӀиллакх леладо, и лара а лору. Бер а деза кхоьллина ду-кх нанна а, дена а. И бер хиларх пайда бац, оцу бераца ахь лело нахаца хьайн марда хуьйла и, марнана хуьйла и, марваша хуьйла и, лулахо хуьйла и, юьртахо хуьйла и, воккха, жима хуьйла иза. Айхьа лело ларам безаш болу ларам ахь лелош ца хилча, дӀа ца доьду иза, хаза дац иза. ТӀаккха и лело атта ду, и дохо хала ду. ХӀунда и вайн дайшкара хьадеана гӀиллакхаш ду уьш. Иштта сайн ден цӀе йоьдура со. ХӀокху Серноводскера Алзур-КӀотар кхаччалц гена меттиг ю иза. Карахь бер долуш, со цига яхча, цкъа а цкъа сайн карахь бер сайн юьртахошна а, кху юьртахошна а, айса уьш маре каре лелош, гайтина зуда яц со, Дала мукъалахь. 23 шо сайн мардеца а, марненца а дукхах даьккхина ас, но 23 шо зама сайн мардеца цхьана кертахь, цхьана чохь яьккхина ю со. Цкъа сайн оцу берашка шу хьадуьйла аьлла, хьан ва аьлла, дара аьлла, дацара аьлла, уггар тӀера и сайн марда волччохь бераш хилча, цу чохь сеца соьцуш, уьш сайга хьан бист хиларна кхоьруш. Оццул чӀогӀа цунах а ларъелла со. ХӀунда и марда цул бехкениг хилийла дац, марнана цул бехкениг хилийла дац. Ахь цаьрца ларам лелош ца хилча, ахь хьаьнца а ларам лелабахь, хьан гӀуллакх чекхдер дац. ТӀаккха вайна дас, нанас а таханлера де кхаччалц хӀума хууш гӀиллакхехь болчу наха шен доьзална хьоьхуш ду гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, ларам. Охьа мичахь хаа веза, хьала мичара гӀатта веза, вогӀучунна хӀун дан деза, воьдучунна хӀун дан деза, тӀаьхьа муха вала веза, хьалха муха вала веза. Массо а хӀума хьоьхуш ду. Массо а хӀума а хьоьхуш хилча, и дӀа ца оьцуш хилча, юха а, юха а хьоьхуш, тахана кхетам веза шен доьзалхо. Вай дайша гуттар а лардина гӀиллакх, Царна хууш хилла-кх цуьнан мах. ГӀиллакхо адамашна юкъахь уьйраш кхоллайолуьйту, цундела церан юкъаметтигаш хаза хуьлу-кх, гергарлонаш чӀагӀло. Шайн дайн гӀиллакхех масал оьций боху церан доьзалш а. Иштта башха зӀе лацало цу беркатечу балхах. Сан хӀусамнана, со оцу сайн къонахчо аьлларг дичахьаний, со яьлла, сан цхьаьнцций цхьа хӀума а дац, и хӀусамнана обязана яц бохуш, шайна цхьа хӀуманаш дуьйцу, и хӀуманаш нийса дац. И марда, марнана, и йиша-ваша даима лаьтташ дац. Тахана бу уьш, кхана бац уьш. Сан бара уьш, тахана бац сан уьш. Ас лелийнарг соьгахь дисина, тхуна юкъахь дисина, нахана ган а гина. Иштта хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьуш долчу чкъурана хьо нехан цӀен тӀе йоьдуш йолу йоӀ-йиша ша арайолучу хенахь, мича йоьдуш ю, хӀунда йоьдуш ю? Хаа деза цунна ша. ХӀунда йоьду иза? Ӏе а, яха а йоьду иза. Ӏе а, яха а хьо нехан цӀен тӀе йоьдуш хилча, ахь хьайн цӀерниг дита а дитина, ахь цигарниг хьа ца эцча, тӀаккха гӀуллакх ма ца хуьлу цунах. ГӀуллакх ма дац иза, гӀиллакх ма дац иза. Цара хӀун леладо хьожуш? Церан бахаре Ӏер, царна хӀун мега, юург хуьлу и, мерг хуьлу и, тӀеюхург хуьлу и, вижар-гӀаттар хуьлу и, дера атто хуьлуш, массо а хӀума стигалара чу а оьхуш хила йиш ма яц. Цкъа, цкъа яа хӀума чуьра дӀа а хадийтина, кийча яа хӀума а йоцуш, неӀарх ара корта а баьккхина, дӀаяхана а ма яц. Иштта вай дийцча цхьадершна, хӀинцалерчарна дош ца хета, кхо хӀун юьйцу аьлла а хетар ду, но вай нехан гӀиллакхаш ши, вай нехан дахарш ши хаза хилла, гӀиллакхаш хилла. ГӀиллакх шена дагадеача лелош, шена дага ца деача Ӏад дуьтуш дац. ГӀиллакх массо а хенахь лело дезаш ду. Ма-дарра аьлча, шен сица хила дезаш ду-кх и. Сица долу хӀума гуттаренна а хьоьца дуьсу, даккха а ца луш. Масала, гӀиллакх долу стаг бер дара аьлла ца Ӏаш, берца а хуьлу гӀиллакхе. Цуьнан сица и делахь, цуьнга и къестамаш балур бац, и массаьрца а цхьана эшарехь хир ву. Халонца бен ца кхочу хӀуманна лакхене, ткъа лакхахь верг массарна а гуш хуьлу. Иштта адамаллин лакхене кхочу, и лело хала делахь а, оцу гӀиллакхех шен дахар доьзна вехарг. Хьаша-да веача хала ду. Хала хӀунда ду? Лара веза, цунна юург нисъян еза, вижа-гӀатта меттиг нисъян еза, ламаз дан меттиг хила еза, шен-шен норма ма ю массо а хӀуманна. ТӀаккха, о, хӀорш хӀунда боху, хӀорш хӀунда оьшу, шайн цӀахь ца Ӏело бохуш, и къамелаш цхьанна агӀор догӀуш дац. Таханлера де кхаччалц, со массеран а нус ю аьлла хеттах суна. Сан нанас олура соьга, юьртара юьрта яхана йолчу зудчо цхьана а юьртахочун и мел жима велахь цӀе йоккхуш яц олура сан нана. Сан нана ГӀойтӀара яра. Тхан нанас Алсаркъотара цхьана ден цӀе йоккхуш яцара. Ой, и хӀун къамел ду? Юьртара юьрта веана, ларам муха ца лелабо? Ларам хила беза, олура мамас. ТӀаккха и ларам хьоьна хӀун тӀекхета, цуьнан цӀе яьккхичи а, хьуна хӀун тӀекхета, йиша, ваша, кӀант, йоӀ аьлчи а, хазахетар доцург цхьа а хӀума а дац иза, олура. ТӀаккха ахь сагӀина хьаъ оьций, сагӀина хӀума лой вай? И сагӀина хӀума ялар санна ду шуна, олура мамас, цуьнан и цӀе а йоккхуш, и цӀе а ца йоккхуш, и ларам аша лелийча, ларам бу-кх и, олура, ларам бу шуна иза, гӀиллакх ду шуна иза, цхьа а хӀума а дац шуна. Хи да оьхура хьалха, хи кхоьхьура, хӀинца вай ма-далла условияш ян ма яцара. Хьо хи да вахча, цкъа а цкъа хьайн ведар ма дузалахь, хьайна гонахьа лаьтташ и мел жима велахь, цу юьртара бухарчеран ведар хьала а дузий, церан воккхачун и ведар эций, и цӀа дӀа а кхетадай бен хьайн хи эций чу ма гӀолахь. Иштта хӀуманаш дара-кх уьш цӀа. Даккхий хӀуманаш-м дацара уьш, но леладан дезаш дара уьш, леладе а олура, лела а дина, Дала мукъалахь. ГӀиллакхаш гергарло хуттуш хилча, уьш ца лелийча гергарло хедарг хилар билгалдолу. Ткъа гергарло хадор стагана дуьненахь, эхартахь чӀогӀа эшам болуш, кхерам болуш хӀума ду. Цу дерригенна а юкъахь лаьтташ дерг гӀиллакх хилча, Ма чӀогӀа оьшу-кх и вайна. Вай халкъо цундела ма лелийна и, цуьнан буьззина мах хууш. Тахана вай дайша, дедайша, наноша, ненан наноша хьоьхуш лаьтташ ду иза. Уьш хӀунда хьоьху цара? Дера хьоьху вайна юккъехь ларам, марзо хилийта. Юккъехь ларам, гергарло кхуллуш санна, адамашна юкъахь марзо а кхуллу гӀиллакхаша. Гергарло еккъа чукарий, тӀекарий я хьо-со делахь, адамийн марзо уьйрашца болу синхаамаш бу. Сайн нанас, сайн дас цӀахь айса яьккхина йолчу 18 шарахь яьккхинчу хенаца, цара сайна хьехна долчу гӀиллакхций, церан хилла долчу дахарца, Ӏерца, церан леларца, цара сайна дина долу хьехар, сайн вешин-нишин дина хьехар, массо а хӀума а хьалаьцна ю со. Соьгахь ду иза, соьгара иза цхьаьнгге дӀа а даккхалур дац, иза соьгахь дацахь, сан коьрта чу юха чу а диллур дац. Со нахана ца езарна а кхоьруш, нах сайх а, сайн дех-ненах а, сайн вешех-йишех а, сайн доьзал дех со йоккха хилла цӀен тӀе яханчул тӀаьхьа, сайн нехан сий-хама айса дайина кхоьруш, массо а хӀуманах ларлуш, таханлера де кхаччалц схьаеана со. Ахь яьккхинарг, ахь хьайн динарг сий хуьлу. Пайда а массо а хенахь ца хуьлу. Болх массо а хенахь ца хуьлу. Вахар, Ӏер массо а хенахь ца хуьлу. Хьо нахана веза а ца везаш, хьо лелча, хьо балхара дӀаваьлча а сий дайна ву хьо. Хьайна вехаш велахь, сий дайна ву хьо. Хьан чохь дӀалуш чай дацахь, хьан чохь тӀеоьцуш хьаша а вацахь, хьан ков даиман къевлина делахь, цкъа а цкъа гергара нах хир бац. Цкъа а юьхькӀай хир вац хьо. Ков диллина а хила деза, неӀ йиллина а хила еза, стол тӀе чу веача туьхий бепиг дуй, стол тӀехь дӀаделла хила а деза. И дӀалуш хьо вацахь, гӀуллакх дӀагӀур дац-кх. ГӀиллакх дуй, гӀиллакх кху. ГӀиллакх хьан делахь, и ша дерг ду. Хир а ду. Хьуна эхь хетар ду, эхь хета-кх гӀиллакх долчу стагана. Цунах-м эхь ца хетара суна олуш хуьлу-кх адам. Муха ой, муха эр ду, дӀа а хӀоьттина, цунах эхь ца хетар. Хета деза Къуръан, хьуна эхь хетаре терра бен, хьан сий хир ма дац. ВаллахӀи, дац. Дагера, синера а дерг мерза а, цӀена а ду-кх. И мерзаниг, цӀенниг ду вайн баккхийчара схьахьоьхург, вай схьалаца дезарг а. Даим санна баккхийчара вайна схьахьоьхучуьнца гӀиллакх ду. Ткъа нохчалла ю гӀиллакхца. Дайша ма леладара и гӀиллакхаш, вай леладахь, дуьззина нохчий хила дуьсу а ду. Ткъа уьш тесна дитахь, нохчаллин эшам хир бу, боккха эшам. ДегӀа тӀера цхьа агӀо дӀаяьккхича санна, хӀунда аьлча вайн халкъан цхьа агӀо бу иза, нохчийн фольклорехь гучудолу иштта хилар. Дукха меттигаш ю халкъан дахарехь гӀиллакхо мел йоккха меттиг дӀалоцу гойтуш. И тхан ненаша вогӀур-кх. ХӀинца со йоккха йоӀ хилла яьлла ю-кх цу хенахь. Школе бархӀалгӀачу классе доьшуш хилча йоккха яра-кх со. Тхан нанас шен ваша волчохь, тхан нана а йолуш, цу чу даха бакъо ма ца хилла тхан. Цкъа оцу шен вешина хьалха тхоьга йистхила Далла дуьхьал яхана, цу шен вашас нисъеш дӀаяьлла ю-кх сан нана. Цкъа цо и ма гитина ма дац. Тхоьга кхойкхучу хенахь, иштта Ӏайга тухий, тӀак-тӀак-тӀак-тӀак олий, хӀума а тухий, хьоьга тидам дӀа а бойтий, хьавола олий, ара а кхойкхий, ахь хьуна йолуш йолу задание хьалора-кх цо. Цу шен вешина хьалха тхоьга йистхуьлуш яцара и, тхо тергал деш яцара иза. И цу чохь волуш, охьахаа цхьанний бакъо яцара, сан да чохь волуш, и чохь волуш. Ларам буй, иза бара. ТӀаккха девешица изза дара. ТӀаккха ас олура: «Мама, иштта наха а леладой те ахь санна?» аьлча, «Наха лелош дерг нахехь ду, вайгахь дерг вайгахь ду», олура. «Ду-ду, ас лелориг ахь лелийчхьана мегаш ду хьуна. Ас хӀун леладо хьоьжуш дӀаэца ахь, довр дац хьуна», олура тхан нанас. Я и къа доьхуш яцара, я и дов деш яцара, я тхо чехош яцара. Хаза хьаолура цо тхоьга, хьаолура. Охьа ховшадой, аша хӀара ца дича мегар дац шуна, хӀара иштта де шуна, хӀара вуьшта де шуна бохуш, тхуна и таӀзар деш, и хӀума лелош нана а яцара. Делан дуьхьа, Раиса, цо аьлларг динчохь юьхькӀай ма ю со, цо аьлларг ца динчохь юьхьӀаьржа ма ю со. ГӀиллакх дуй, гӀиллакх ахь воккхачу стагаца лелийна долчу гӀиллакхца хьо хьаеачхьана, ахь юург лур ю хьуна, ахь мерг лур ю хьуна, ахь вижар-гӀаттар нисдийр ду хьуна, хьуна цхьа а новкъа хир вац хьуна. Хьо массо а хенахь сий хама долуш ехар ю хьуна. Хьо йоккха хилча, хьоьца и лелош хьан доьзал хир бу хьуна. Ахь лелийний, царна ца гуш дац хьуна и. Хьан доьзална гуш ду ахь лелош долу гӀиллакх ду, гӀуллакх ду. Хьан ларам бу, хьан чохь хӀун хилла, ахь хӀун дийцина. Хезаш къора ма бац уьш, царна ган ма го иза. ТӀаккха ахь леладой, хьан доьзало а лелор ду хьуна. Ахь леладой, хьан йоӀ хӀетте-ветте а лелор ду хьуна. Атта хир дац, цхьана цхьаъ диканиг дан хала ду, вониг дан ма атта ду хаьа хьуна. Оцу цхьаъ дийр ду ахь вониг. А диканиг дан хьан дика къахьега деза. Ахь къахьегча, мел бу хьуна, юьхькӀай ю хьо, почётехь ю-кх хьо. Юй? Ю. Дукха хан яц юкъе велла, 100 я 150 шо бен хан. Оццул йолу хан-зама тоьъна къаьмнийн культурашна баккхий хийцамаш бан. Цара халкъана тӀеӀаткъамаш бина ца Ӏаш, культурна эшам беана. Оцу кегарийн юкъера шена дерг доцург къасто ца Ӏемаш, кхидолчу къаьмнийн культурех дӀатарлуш лаьтта вайн кегийрхой. Интернета, телефонаша беана бохам ца беана истори юьхьанца дуьйна халкъ тӀехь хиллачу тӀемаш. Цундела гуш мостагӀа воцуш, вуравелла гӀароллехь латта везар ву дохийна вай, хьанна тӀетевжар ду ца хууш. Ткъа даима карон дерг дайша лийринарг, царна деза хеттинарг ду. Вайн къоман тӀаьхье юй, уьш комаьрша а ца хилахь, уьш сагӀа луш а ца хилахь, вовшийн безаш а ца хилахь, вовшийн лоруш а ца хилахь, хӀокху махкана а, хӀокху мел долчу хӀуманна а сагатдеш а ца хилахь, вай массо а ду и хӀума лело дезаш. ГӀиллакхаш вай лело деза, ларамаш вай лело беза. Дала вайна тахана хӀокху тайпана хьаделча, массо а хӀума хам беш, гӀиллакхашца хила беза аьлла хета-кх суна. ГӀиллакх хуьлий, массо а хӀума хир ду хьуна, гӀиллакх ца хуьлийра иза, цхьаммо хӀума а дийр дац хьуна. Ларам ца хуьлий, динчун хам ца бой, диниг лара ца лорий, Дела возо, дӀа ма гӀур дац гӀуллакх, цхьана цхьана я сан а гӀур ма дац, я нехан а гӀур ма дац. Суна иштта хета-кх, хьеха деза-кх, хьехча дӀаэца а деза кегийчара. Диканиг хьалха атта ма ду, вончул, вониг хьуна бале ма долу, а диканиг хьуна бале ма ца долу. Дикачу хьо паргӀатвуьту, вончу хьо чухудво. Хьо я араваьлча а вац хьо, я чувеача а вац хьо, я нахана юкъахь а вац хьо, я сий-хама а дац хьан. Хьан комаьршо юй, хьан гӀуллакх дӀагӀур ду хьуна, хьан комаьршо яций, цхьа хӀума а дӀагӀур дац. Массо а хенахь хьайга хьан хила йуьлу дац. Вовшийн бӀаьрахь хьаьжна, вовшех безам а эцна, цхьана шуьне а хевшина. Суна-м хазахета и, соьга хаьттича, дика хӀума ду-кх иза. И хӀуманаш дӀадалар а ца деза. Тахана оцу гӀиллакхо хаздина адамашко дуккха а вайн гонахьа. Цара дог дохдо кханенах тешам кхуллу. Вай дайша лелийна хаза гӀиллакхаш кхидӀа а дехар ду аьлла хета-кх иштта нах гича. Иштта дайх, наной тӀаьхье хир ю-кх иштта гӀиллакхе волу. Воккха жима башхалла а яц. Оцу адаман леларе хьаьжжина, цуьнан доьзал хӀун доьзал бу гуш хуьлу. И гӀиллакх долуш велахь, цуьнан хӀусамехь берш гӀиллакх-гӀуллакх девзаш буй хаьа вайна. И стаг гӀиллакх доцуш велахь, цуьнан хӀусамехь берш и гӀиллакх-гӀуллакх ца девзаш буйла хаьа. Куьйга тӀера пхи пӀелг бац цхьатерра. Вай ала хьийзорг хӀун ду? Ша хьалакхуьуш долчу юкъаралле хьаьжжина адам хьалакхуьу бохург ду-кх. Иза психологаша а, социологаша а билгалдоккхуш ду. Бер ахь кхечу махка а дигна, царна юкъахь дитахь, цуьнан церан амал, церан лелар, церан Ӏадаташ кхетам хир бу аьлла. Юкъаралло шех дӀатардо адам. Цундела боху вай, и Ӏаш волчу доьзале хьаьжжина хуьлу стаг. Иза дика велахь а, иза вон велахь а. Цуьнгахь гӀиллакх оьздангалла елахь, я и яцахь а, дукха хьолахь бехке ерг юкъаралла ю. Даима а цунна юкъаралла бехке ю аьлча, иза нийса хир дац, дукхах долу дакъа дегахь-ненехь ду. И хууш вай сатуьйсу, кӀира делла цу хӀуманна сакхо кхобуш, кхане гӀиллакхе хир яц те бохуш.